Arestado kang pinagsarong pwersa kang PDEA Albay, PDEA Regional Office 5, NBI as in Legazpi City Police Office, an magtugang na subot tulak ng illegal na droga sa ikinasar na bypass operation sa Landco Business Park sa Barangay Bitaano, Legazpi City. Poko mas o menos alas 3 ng hapon kasudma. Binisto ang saro sa mga sospek na si Sanda Floral de Aranel, nakabali sa Provincial Drug Listed Personality, as in cluster target na nag-ooperate sa Visayas. Mantang pigsasabi naman na estudyante sa Banuan Candaraga ang kaibanang kaning tugang. Na-recover sa pusyon kan mga sospek ang 5 dakulang plastic sachet, lawgang pigtutubudan na shabu, na pigkakarkulong nagkakantidad 1.6 milyones pesos, asin may gabat na 500 gramo. Apwera sa droga, na-recover man ang ginamit na budel money asin non-drug items. Saro lang ini sa mga dapat mahalik na digdi sa Legazpi City. So dako lang epekto ini. Imagine kung nakabariwas ang kabangang kilo sa mga barangay. So pera na naman ang P-Woods na ma-relapse. So pera na naman ang mga bagong new identified na mga drug personality ang mamumundag dahil sa mga padagos na naimbelto sa illegal na droga. Sa impormasyon, haloy ng pigtututukan kang otoridad ang hirukan mga sospek. Katunayan, dati naman na napakulong kang PDEA ang namaaram ng inakan mga sospek huli sa pagkakaimbuelto sa illegal na droga. Pigkukonsiderar man na saro ini sa pinakadakulang kantidad ng shabu na na-recover kang operatiba sa probinsya. Kiini kang dati minang nadakop dyan sa barangay Sabang So as imaman niya nga gadana dahil sa diabetes yata. And then dyan ako namumundo ka nadakop na suina, sinalo kang aki. So makamurumundong bagay na araw kaning nangyayari sa tuyang runa na illegal na droga, talagang garo family business affair na. Kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ang pigkakatubangon niyan kang duwang suspitsado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal